Nyob zoo nawb, hnub no rov qab tuaj lawm. Nyob zoo tsoom Hmoob tsoom mloog cov hmov tshua thoob plaws lub ntuj khwb no. Ob peb los no kuv tham nrog uas nim no tus Hmoob Xeev Xwm TV Tsoob Npua uas koj puas tau siab muab nws tis npe hu no Hmoob Tsoob Npua, nws xib hwb Tsoob Npua, ib niag AI nyob hauv qhov hleb tawm tuaj hais lus xwb tsis yog tib neeg. Nyob hauv nws lub qhov hleb hais hauv nws lub qhov hleb tuaj xwb tsis paub xyov nws yog leej twg. Nws ruam ruam nyuam qhuav hlob taub hau tseem tsw tsw phev li ntawd txawm siv tuaj khav theeb hais tias nws ntse, ruam li ruam, tseem yuav tuaj nug cov lus ruam ruam li ntawd. Lub ntiaj teb no pom tsawg tus txiv neeb es yuav tuaj quab yuam nej tua qaib tua npua na, nws ntsej muag ruam. Koj twb mus mloog hauv paus rau hauv ntsis los koj twb mus mloog Vam Txawj pib lub hauv paus rhuav tshem Hmoob tuaj lawm los? Tos koj puas tau siab ces koj muab koj nraub qau ntsaws koj qhov ntsej lawm, koj muab koj nraub qau ntsaws koj qhov ntsej koj tsis hnov tej ntawd tiag tiag los yog? Koj pheej hais tias peb tuaj rhuav tshem nej, nej na cov xub rhuav tshem peb na. Es yuav tau mloog kom zoo zoo mas koj mus tshawb xyuas nej cov kom hauv paus kawg hauv ntsis tso mas, es koj pheej yuav tuaj hais peb dab tsi lawm? Yog ruam npaum li koj ces tsis tas nug nug. Koj pom tus txiv neeb twg nyob nyob cia li tuaj yuam kom koj tua qaib tua npua rau noj, yuav tuaj ua neeb rau koj na. Mob koj qau koj mus thov kom nws tuaj ua ces nws tuaj ua xwb. Nws txheeb pom li cas ces yuav siv qaib siv npua ces nws kuj hais tias luag hais li no lawm, yog koj tsis xav tua qaib tua npua ces mus tsev, luag mus tsev xwb, luag ua koj los cas. Ho koj tus xib him ne, koj tus xib him yog cas nws tuaj ua dawb 1/10 rau nws txhua txhua a thiv. Txhua txhua hnub koj mus teev hawm ces yeej 1/10 ces yeej cev tas li, cev nyiaj tas li. Koj yug nws txhawm niaj txhawm xyoo tas nyiaj pes tsawg koj xav saib. Ruam npaum li koj, yus yog yus niag Hmoob es yus mus muab Israel cov dab neeg kub xaj li Nplog hais na, cov dab neeg luag ua teb ua chaw, luag yuav ua li cas thiaj tau lub teb lub chaw thiaj ciaj nom ciaj tswv, luag muab tej ntawd coj los mus ua xwb. Cia li muab tej ntawd coj los ntseeg hais tias yog koj tus tswv. Niam dab tuag 2000 tawm xyoo lawm na, es tus ntawd tseem yuav sawv los ua koj tus tswv na, ruam npaum li koj, koj yuav hais tias peb ruam. Ruam mas yog koj ho. Koj puas tau siab hu koj niag Xeev Xwm TV Tsoob Npua no, peb ruam lawm tab sis mas peb yog dev tab sis koj yog npua no, koj paub li ntawd los? Yog dev npua cai ces peb yog dev cai ho koj yog npua cai li ntawd xwb mos. Npua, npua tshom rau dev noj xwb na. Npua ruam ruam ces npua mus tshom rau dev noj xwb los mos, ruam. Kuv tsis tham ntau rau koj, tham ntau rau koj ces koj yuav kawm tau peb tej tswv yim coj los mus rhuav tshem peb xwb. Kuv tsis yog zoo li lwm tus yuav qhia hais tias li no mas nws yog li tod, li tod nws yog li pem, kom koj paub. Kuv tsis pub koj paub tej no. Peb kab li kev cai peb ntseeg li cas peb ua li ntawd. Koj phau Vajluskub na, nws coj los tswj nej cov ntseeg dab Yexus xwb, nws tsis yog coj los tswj thoob neeg ntiaj teb no. Peb muaj peb tus tswv pov hwm peb lawm, peb muaj peb tus tswv peb ntseeg lawm. Tsis yog koj tus tswv yuav los khoo peb. Koj phau Vajluskub tsis yog coj los qhuab qhia peb, qhuab qhia nej cov ntseeg nws xwb. Cov ntawd yog cov cai lauj, cov cai uas qhuab qhia nej tswj nej lauj. Ho peb cov cai no poj koob yawm txwv ua los li cas peb ua los li ntawd xwb. Es kuv tsuas hais li no rau koj xwb na, kuv tsis qhia lub ntsiab rau koj hais tias vim li cas peb thiaj ua. Koj yuav kom muaj ntaub muaj ntawv li cas? Koj muaj ntaub muaj ntawv nyob qhov twg? Cov ntaub ntawv uas koj niaj hnub kawm no ces yog cov los khoo koj hais tias kom koj yuav tsum ua li nws hais xwb, koj ua li lwm tus hais tsis tau. Koj yuav tsum teev hawm nws xwb, koj teev hawm tsis tau lwm tus no li ntawd nkaus xwb na. Yog koj ruam npaum li no ces Nplog lo lus hais tias khuam hub thuam huam au tua npau loj, yog koj tiag li ntawd xwb ho. Ces koj twb au tua tsis loj lawm ne, koj twb tsis paub lus Nplog, koj niag Hmoob Nyab Laj ruam tsoob npua xwb, koj tsoob npua xwb ne, koj pab pawg tsoob npua xwb, koj yuav cas paub lawm. Nws ntsej muag ruam tsoob npua, nws xeev xwm tsoob npua. Hnub no kuv hais me no rau koj xwb, kuv tsis teb ntau rau koj kiag li na. Es Nkaj Maim muaj lus dab tsi Nkaj Maim mam tham koj xwb, ho kuv tsis tham koj, tham koj tus koj tsis tau quav dab tsi. Nws ruam ruam twb tsis paub txog hais tias luag kev cai ua neeb no ua li cas, tseem hais tias luag niam yuam kom nej tua qaib tua npua. Peb thiaj yog cov hlub Hmoob thiaj tsis pub Hmoob los ua nej qhev los them 1/10 rau nej. Peb muaj peb cov neeg txom txom nyem nyob rau sab ntuj tim ko na, ua nplej tau 10 hnab mas tseem kom muab ib hnab ob hnab xa mus rau nej tus xib him nyob tom tshawj, nyob dawb dawb sib txiag kaus luag tej nplej tej pob kws tej khoom noj coj mus ua nej tug xwb. Thaum tau tej niag tsev lawm no ces tseem ho muab muag kom tau nyiaj coj los rau nej siv thiab. Yog li cas? Qhov no peb cov neeg txom txom nyem tiag tiag tsis yog nej twb yuav hlub mos. Neb kaus luag noj tuag nthi, nej yuav mus cem peb ua tsi. Qhib koj lub, rho koj rab qau tom koj ob lub qhov pob ntseg es mloog, mus mloog Vam Txawj cov puag thaum hauv paus los mus na. Es kuv hais li ntawd rau koj xwb, xav hais tias yuav qhib koj lub qhov ntsej, xav tias yuav rho koj ob rab qau tom koj ob lub pob ntseg es kom koj hnov, koj thiaj paub hais tias yog vim li cas peb thiaj tuaj tawm tsam nej na. Kuv hais li ntawd rau koj xwb, xiam kuv lub sij hawm cov ruam ruam li koj na.